rauður í dag. Öskur rauður eins og bruna bíll, ég er grænn í dag. Kyrr í lokni eins og lauf á grein, ég er bleikur. Litaskrimslið. Sjáðu hvað hann er flottur. Já. Hann er allur í alls konar lit. Hann er allur eiginlega í rugli. Hann er búinn að rugla öllum litunum saman. Sjáðu ég það? Já. Hann er ekki einu sinni munstraður, hann er bara allur í rugli. Og vitið þið að það er svolítið slæmt. Og ég segi ykkur akkurru. Það er út af því að litirnir hans, þeir eru tilfinningarnar. Og þetta er ég, og ég er alveg brjáluð. Hvað er í gangi hérna? Þú ert allur í rugli, litaskrimsli. Og við sjáum líka að honum líður ekkert mjög vel litaskrimslinu, er það nokkuð? Jú. Er hann brosandi? Já. Nei. Leiður. Hann er leiður, já. Hvað allir gerist á næstu blaðsíðu? Eru þið tilbúin? Eigum við að gera Bittu nú við. Hvað er hér í gangi? Keks. Er tilfinningarnar orðnar að keksi? Nei, doppum. Að doppum? Og eru doppurnar bara svona mjög snirtilegar og skipulagðar og í munstrum og öllu? Nei. Nei. Þetta er bara dopp og hringa vitleysa, er það ekki? Já. Og bara alveg hérna hringa vitleysa. Og sjáðu þið að augun hans, þau eru líka alveg bara svona hringlótt og augun, þau ganga bara alveg hérna í hringi held ég. Að því að hann er allur í rugli í dag. Þurfum við ekki að hjálpa honum? Jó. Ég held það. Er þið tilbúin? Já. Við skulum segja bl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 
Sko, nú skulum við hlusta á mig börnin góð. Því að ég ætla að kenna ykkur og litaskrýmslinu að flokka tilfinningarnar ykkur. Já. Sko, við ætlum að flokka þær og hvar ætlum við að setja tilfinningarnar okkar? Eigum við að setja þær fyrst í flöskur? Já. Og senda þær svo heim. Kansi getum við bara að kasta þeim út í sjó? Svona flöskuskeiti? Já. Nei, við viljum samt geyma þær, er það ekki? Viljum ekki hafa þær líka? Ein, tveir og... Wow! Hvaða tilfinning haldið að þetta sé? Gulur. Já, gulur. Og hvernig tilfinning að vera gulur? Ef við erum gul, hvernig líður okkur það? Litaskrimslið. Já, þá maður glaður. Og sjáum við sjáum það líka á honum. Við sjáum hann er glaður af því að hann er gulur. Við sjáum líka hann er glaður af því að hann er að... Rosa. Og hvernig eru hendurnar? Hann er svo glaður að vera glaður eins og sólin og glitrandi alveg í sólskininu. Þannig líður maður þegar maður er glaður, veitú? Og líka smá. Þú er brosandi. Er ég líka brosandi? Já. Ó, já, ég sé það. Ég er miklu betra skapi, held ég nú var áðan.
Hvernig líður ykkur þegar þið eru glöð? Já! Og ég finn það fram í hendur Ég finn það niður í fætur Og ég finn það upp í höfu Ég finn það hér og hér og hér Og hér og hér og hér Hvað ég glöð Hér inn í mér Hvaða? Tilfinning haldið að koma næst. Blár. Blár? Leir. Ok, ef ég að sjá. Ætlaðu að gera með mér? Já. Blár. Vá, það var rétt hjá ykkur. Það blár. Og blár táknar. Litaskrimsli. Jú, litaskrimsli. Hvernig er það núna á litinn? Blár. Blátt og hvernig líður því núna? Og ég er líka leið. Að því þegar að vinur minn er leiður, þá verð ég líka leið. En sjáu þið, er það eins og bara dropar, það bara rignir og rignir alveg eins og núna. Rignir og rignir og okkur finnst það að komi aldrei sumar. Ó nei. Jú, og það dropar á glugganum. Á afi og það getur talt. Og kemur eitthvað tíma sumar? Jú. Er það? Ó, ok. Við erum þá kannski leið í dag. Við verðum kannski bara glöð á morgun, eða ekki? Einn, tveir og... Oh my! Vissi þess að kom leiður? Já, hann kom sko heldur betur rauður maður. Hann er brjálaður. Hvernig líður honum? Ekki vel. Ekki vel, nei, það er held ég alveg hægt að segja það. Ha? Nei, af hverju haldið ég sé ekki á myndinni? Stundum þegar ykkur er svona rosalega reiður, er alveg að þá verður maður bara hræddur og segja, ok, sé þið bara seinna, er það ekki? Þegar vinir mann segir svona. Og vinir mann segja, stopp! Þú skalt maður passa því, ég er til grannig! Það bara leipur maður í burtu, er það ekki? Já. Þá segir maður bara, varstu búin að gleyma því að ég er vinur þinn? Ég er bara farin. Ha? Treystið ykkur í fleiri tilfinningar? Já. Eru þið ekki svolítið rætt núna? Nei. Nei? Ok, þið er svo hugurum. Eitt, tveir og... Ó, nei. Hvað er að gerast á þessari mynd? Rættur. Hann er rætt. Af hverju hann hrættur? Það er fór út í skó. Fór hann aleinn út í skó? Ó, greyi litla skrýmsli, og hvar er ég? Þú ert bara tínd. Kannski er hann hrættur líka þegar hann er búinn að tína mér, vini sínum. Og sjáið þið, hann verður svo hrættur og hræðslan verður svona eins og svartir, dimmir, skuggar. Sem eru allt í kringum hann og sjáuði, hver er stærri? Skuggaskógurinn eða skrýmslið? Skrýmslið. Er skrýmslið stærra heldur en skuggaskógurinn? Nei, skuggaskógurinn. Já, einmitt. Það kemur skrýmslið. Já. Rísastór pabbi skrýmslið. Ó, en er það þá glaður? Já. Ef að rísastóra skrýmsla pabbi kæmi og segði þetta er allt í lagi. En hún varður glöð að sjá pabbaskrýmsli. Ég held það. Ég held að það væri bara mjög gott að fá pabbaskrýmsli. Akkurat hérna núna því að sjáu þið. Hann er virkilega hræddur og dimmu skugganir. Þeir færast nær og nær. Og hvar er mamma skrýmsli? Já, hvar er mamma skrýmsli? Ég veit ekki. Nei, kannski er hann hræddur líka þess vegna. Ef hann er búinn að tína þeim. Nei, ég búinn er góð. En hún er góð með mömmu. Já. En ég er ekki hægt með stóra skrýmsli. Nei. Ég veit, þú ert svo hugrökk. Ég er með að litla skrýmsli. Er þú litla skrýmsli? Ég er bara skugginn. Ert þú skugginn? Ert þú að hræða aðra? Hérna. Ég trúi því ekki. En eru þið nokkur hrædd við hann? Nei. Nei. Ó, já. Ég er farin að
Já, takk fyrir. Svo kemur leikur. Ó, takk fyrir að hughreista mig. Ég var eiginlega orðin dálítið svona, já, já, ok, þetta bara svona dagur, við bara lokum bókinni. Nei. Nei. En grænt, hvernig líður skrýmslun okkar núna? Vel. Vel. Af hverju? Aftur. Aftur? Já. Til að chilla í og þegar hann liggur þarna í hengirúminu og vindurinn vaggar honum rólega alveg eins og hann sé laufblað og grein þá verður hann svo rólegur hann dregur djúpt inn andan ef ég gerði það þú sjáið þig þá verður hann svo rólegur og kyrr með fletta. Já. Einn, tveir og bókin er sko að stríða okkur. En sjáuði nú. Hvaða tilfinning haldið þið sé í þessari flösku? Við erum búin að flokka þetta allt. Leiður. Eigum við að kíkja? Já. Eru þið ekki bara bláir, rigningar, dropar á rúðunni? Einmitt. Hvaða tilfinning haldið þessi hér? Reiður. Já. Og sjáðið hann er ennþá svo reiður og hann bara... Og þá sjáum við það, sjáðið þið. Þessi rauði, hann er alveg á fleigi ferð inn í flöskunni. Hann hamast og raskur reiður og öskrandi hann inni. Úff, við skulum bara loka aftur. Vó, maður. Hvað er hérna? Skuggalegt. Skuggalegt, hvernig líður honum þá? Ekki. Nei. Er hann ekki bara pínu hræddur? Jó. Hann er meiri sig að hræddur við eigin hræðslu, er það ekki? Heldur hann leif okkur að opna? Er þetta í lagi með hann? Er þetta í lagi með hann? Nei. Er hann, vill hann að við lokum? Nei. Ó, sjáu þið skugganir. Þeir eru eins og dimm nótt og við skulum ekki hafa opið lengi. Þessi þá ferum við ekki að líða vel, er það? En svo, fáum við hvað hér? Nei, núna kemur gul. Og gulur fyrst, ok. Hvaða tilfinningu gulur? Glaður. Glaður og við sjáum það. Hvað er hann að gera? Hann er að leika sér. Og hann er með lokuð augun og hann skemmti sér svo vel og hann líður svo vel. Og sjáið þið. Þetta lítur út eins og... Peningar. Peningar. Eins og glaður út á peningum. Hann er glaður kannski út á keksi. Keksi? Já, kannski er hann að fá hérna marmelaði keks. Nei. Haldið þið það ekki? Marmelaði keks. Nei, ekki marmelaði. Súkkulaði keks. Gæti verið. Og sjáuði, hvað er þetta? Og ostur. En sjáuði hérna. Sólin birtan af gleðinni. Sjáuði hvað hún er? Er hún inn í flöskunni? Já, en hún er líka fyrir utan. Því gleðin hún bara, hún smýgur allstar og dreifir úr sér. Heyrðu, hvaða tilfinning er þetta? Glaður. Er þetta glaður líka? Já. Býttu þetta, gulu var glaður. Hvað var eftir græn? Rólegur. Einmitt, rólegur. Og hann er bara að vöka plöntum og svona anda djúft. Og hvað ætli sé hér? Er þetta græna baunir? Hvað er þetta þá? Þetta eru löfblöð. Er þetta löfblöð? Já, í logni og grein. Og sjá við að hann lokar augunum honum líður svo vel. Er það ekki bara bókin búin? Nei. Ein eftir? Nei. Eha. Ok, þá gerum við einu sinni enn hátt og snjált. Eitt, tveir og...
Og sjáuði, nú ég alveg hissa. What? Hvað í gangi hér? Hvað nú þetta? Tí. Tí? Hvers konar tilfinning þetta? Tí. Glali. Já, þetta við sjáum að litaskrifisli okkar það glatt. En þetta gleði? Það var guli. Nei. Hvaða tilfinning ætli, hvaða litur þetta? Bleikur. Hvaða tilfinning ætli bleikur? Ástfanginn. Hann er svo ástfanginn. Og ekki bara kannski ástfanginn, ég held að hann bara elski alla. Elskar mig og elskar þig og elskar ykkur. Upp með hendur, við tekum hendun upp og svo gerum við regnbúan og syngjum saman. Sjáðu, regnbóginn kominn, sjáðu, regnbóginn kominn. Gulur, rauður, grænn og líka blá. Sjáðu, regnbóginn kominn, sjáðu, regnbóginn kominn, gulur, rauður, grænn og líka blár. Sjáðu, regnbóginn kominn, sjáðu, regnbóginn kominn, gulur, rauður, grænn og líka blár. En við kannski aðeins að skoða hvernig regnbóginn lítur út í alvörunni. Efst uppi er rauði liturinn. Þá kemur appelsínugulur og gulur og grænn og blár og neðst er fjólublár.